Pai ta chingkai longle pu ma lo ho. Rak lap lo yo. La pini arni si la. Ak ko hi ko. Oh, susu ta non ma thangthe pu yo. Dojoi le. La gari palem na. Gari ta hingno lap lo jo. Nepu nangpanam pi nangpu neke. Pini la patang po. Oso le thangkong pen po. Po jo rot kevang jo. Kopilo ko, kopilo, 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 rot kevang ti pu song den hona. Kodak lo. Long lit he. Here ong lo ninte. Rot hem he. Rot vai lo vai chen ke ve katum ta. Nephan ke. Rot vai lo vai chen ke ve katum ta la pangdai re re po. Lahenlo. Non lo musumar ke la. Osomar atum inut dunde te chokche. Ve katum la pangdai re re po. Non lo musumar ke lahenlo. Inutvet ke yuje kaita pudun nangkrilo. Phere nangne, phere nangne de. Ne phere ong pu. Phere nangne la gari lele mai mati ho. De ne hala cycle nang de. Tang po. Ada mang ko. Bang. Dah, nang ko, ko, ko. Chebap po ni ho. Oh, sota ba. Mana ho ko baby ho. Ba, oh, kami kami ta. Konat abang do ma ho? Oh, do yo. Kopine ho? Ne lo armo kejui lo. Oh, ta bang ta. Pini asai do rakom le. Ave armo kejui. Oh. Hem kam ong si kejui. Non lo me mekyang ahok ave ong si ingkan le me imai ko yo. Oh. Ta lo mo hem kam ong si nai jui pini ke. Ako dam ke thesi. Inung. Pini asai do ibu armo ho. Ave armo kejui. Oh. Hem kam ong si. Non lo, do mekyang ahok ave ti armo. Nangli ni lo ma kephe osomar lo ma ho. Amek kejang der. Oso ke bai nang, lasi mo pen ladak ton dun si me iya rat le, armo. Po lo armo yang thekthek ke. Oh, nangli ni kephe ho rong asor, ekdom thrik jok thrik jok an ho, ajo rong asor ta mekyang it. Kalang, kalang. Armo lasi, mo dam, pini ba armo la. Kalang lo, la, so po si arni op lo. Konti. Patha bom lo. La, la. Oh, hanta vocho la ko malo. Ani bang na pang kai bung kai the. Ko sementul armo ho. Jo la han vocho la bang si, pini ti armo. Han mi ule armo. Han mesen ke ekdom vocho lap lo un an an chopo, ipo, un an ke dampo. Un an an chopo, ingrengpo, kangreng lake juno avo ta. Koson armo kangreng ke? Kangreng ante pini ti armo. Kangreng ke lapulo ho. Sound le bisi te battery thuji. Sound le bisi te battery thuji pusi. Hangkong lo ke kopi avo ma pu bom ni vang ta. Ye armo ni ke adilong le pin lang armo. Lason lo. Armo ni ke. Sound le bisi te battery thuji. Sound le bisi te battery thuji pu. Ase ke so soli rong ama avo ta lapu ma pu ni ke. Ye armo. Lason lo se hang, hangkong lo. Pini pina kam ante nangli vang. He armo kejui lo hem kam ong si. Oi, to, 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 to. Dante damnang armo ho, ha hem an ho da. Da, da. So reng han vocho la pu choche bujo. Vocho la pu choche bujo chingkai jong bo. Malo ho, pusi. Oh. Pala armo kam klem ha. Kam klem di armo yo. Oh. Pi ne kam no armo ho. Ve armo yo kejui la, apa ekdom nari hup lun la nong si la pini. Che bung bapri baprai lang puti armo. Pini kam no ma. Ve armo kejui lo. Oh. Atumi jirpo he vo armo. Kopilo armo? Ala han cho-et apot he. Lason ho nangli ajulong le pin lang vo. Oh, pilo armo. Avo kangreng lason ho dei. Cheese Loren, cheese, cheese pusi haro ti armo. Kodak lo? Dak lo ti armo la han long lo. Han long si cheese Loren cheese hang re. Oh, lason lo ti armo, ne jirpo, ne jirpo nangthan lo vo kangreng to lason. Ne ke han si ingreng re ma pulo armo. Di ti armo, ajulong thap ram lo. No lason ko. Vo ke son ke avi ma ti armo. Kopi avulor mo lake. Cheese, Loren, cheese, cheese pusi hangra ta ho. Lake han jirpo bajong nani phan nangthan. Koson armo. Ujang phong bone kopilo ne ta ho. Lake. Halason ya ho kangreng ke. Chu chu longki biar kedun, bithi kuchi kuchi. Chu chu longki biar kedun, bithi kuchi kuchi pusi hangkong di na nangthan na ho lo armo la. Lahai bom te armo la. Ingko ne, ison abu, kangreng than mate nang kajulong le pinang mondi. Koson armo. Lake bujang phong kangreng lo. Nalo dampo, pukhiang, nalo dampo, pukhiang pusi hangkong titi. Ta armo neke arjulong le pinang ke lason ke. Armo na, non na, armo neke arjulong. Nangthan nang le o, le o lo. Le o lo, armo. Ni kani thedang lo, ni ta kam kam lo ha, hem. Lang armo. Biri bira dam rong na, da. Da, oi, armo. Da.